Non heloving sang atum halaso lang paklang lo to theklongde chot. Ta pini dak non chebai longpo. Chuning chuning tong chebai longle. Non nangtum aphan lapu an paklangpo. La heloving vang lang, tame lang do sadi lo, han dong sap sap lo. Pu adang the bian ta aningkanvang ke laso along ke lang ave. Seta pining abang ke lang dolo. Hala paklanglo, hala ke chili dora kebai tang adim lo. Pen non neli Pisareng Mangkui do. Pisareng Mangkui lo, itu ya. La Pisareng lake aningkanvang lang kave pin pin, ningkan thom lo lang kave pin, laso Pisareng ta pining abang ke. Bangso Pisareng ta lang do pin chilo. Hala lapen pu. Oh, la theksi alang ya, hala pen ta chili athai kechebai pu pusi lang cheteng menti lo. Dolo lapu. Nala si ke ning karong lo. Choteng pulote pini ke kheti cheklem longpo. Te itum ahavar ke ningkan kethom lo kheti klem longle. Jo, non lake lang lo. Ningkanvang ba ningkan thom aphrang laso Pisareng ta lang lengtir pengtir kan ningkan thom abang ladak ta kreng hak. Selo bar khar ita pusi hang set lo. Ta pining abang ke lang the-o lo. Pen ning rong lo, lata chili dora lo ya, chili athai bai lo, lalo nangtum aphan paklang the. Pini nangtum aphan paklang ke lahelo. Kadokave kelang aphan ta choro lo dei ha.